Saib na tus tub sab, tus nyiag tsheb no, ntes laib hnub no nyiag kaum tsheb Thaib tsheb Honda xim liab, 25 lub 7 hli xyoo 2020. Ntawm no yog kuv txiv, tus no, tus no ces ntes laib lawm. Txiv Hmoob nyob 52 na. Yog neb tso pem vauv nkawd mas kuv yeej hu laib rau nkawd. Tab sis saib saib ntsej muag zoo cas. Coj mus kaw ces hauj lwm tag. Ntawm tsheb npav rho nyiaj nyob tag nrho hauv na. Sab tus nyiag kuv tsheb na. Chim mus cas. Tus neeg pov tseg. Koj thiaj li tus nyiag kuv lub tsheb hais soj. Ob tug no. Ua li cas thaum lub tsheb ua cas neb ob xeem plaub mas tsuas sib txawv li ne. Nyiag tsheb Thaib tuaj nyob rau Moos Kauj na. Cov no tuaj tiv tam nyiag no na. Nrhiav tsib hnub ces hnub no hnub ntes laib. Coj cov thib kaw kiag ces hauj lwm tas. Mas yog muaj ib rab phom yaj thiab no. Ces muaj ib rab phom, rab phom yaj thiab no. Rab yaj phom nyob. Tub sab ces yeej muaj phom yaj no ntes laib na. Yog kuv muaj phom thiab ces ncaws tam sim no lauj. Koj puas paub kuv yog leej twg thiab? Tus no yog tub ceev xwm thiab na tus no. Muaj phom ces ncaws tam sim no. Muaj phom lawv tsis ntaus kuv ntaus. Yog tus tswv npau taws kuv. Mus kuaj puas yog rab tiag na. Ib pliag coj peb pem saib na. Ib pliag coj peb saib na. Mus ces tua tseg. Chim mus li cas na. Nej pom ntsoov kuv caij kuv lub tsheb ntawd na. Sib ntsib, kuv muaj lus yeeb kuv tseem muab rau nej haus na. Tub sab ces thaum ua ntes lawm ces zoo no ntag na. Pab xev na, coj mus xev kom neeg ntiaj teb pom tas. Txiv coj mus nrhiav tsheb, tsheb muab tso twg. Coj mus nrhiav tsheb. Chim tiag cov phooj ywg, muab ntes laib. Ntaub ntawv tsheb ub no, ntaub ntawv tsheb muab hlawv tas na. Tus nram no muab hlawv na. Npam rho nyiaj, phooj ywg hu lawm, saib dua, chim mus cas. Nyiag kuv tsheb Thaib liab liab, tsheb Thaib liab liab. Tub sab nyiag tsheb tij laug, tub sab nyiag tsheb, caij tsheb tuaj ua zog nyob rau Moos Kauj, muab tso ntu teb, nyiag laij hnub no ntes laib. Tso rau hauv Facebook, YouTube nej sawv daws pom. Tus me thaub ib pliag txais koj seb ntev. Kuv daim npav rho nyiaj thiab noob ntawm tsheb nyob tag nrho hauv. Npav rho nyiaj muab tso tag nrho qeeb tsheb, noob ntawm tsheb nyob tag hauv li. Noob ntawm tsheb muab hlawv tag. Tus nram no tub thiab, ob tug thiab. Npav rho nyiaj thiab noob ntawm tsheb muab rho tag. Muab hlawv kuv tias hlawv, kuv hais tias tus ub tus no. Yus ham leej yus ham leej txij lus yus xwb pob. Kuv tus neeg na. Kuv sib cav na, kuv yuav tus tswv thaij no sib cav na. Cov no tiv tas kuv luag los ntev, muaj ob lub tsheb thaib, muaj tsheb thaib sim hnub ntawd caij ib lub pais tsheb ib lub nyob tom tsev, yog tsom caij kiag ob lub ntshe lawv twb muab nyiag tas. Lub no, tsheb twg lub ces tuaj cab thiab lub no, ob lub tsheb thaib ntawd. Ib lub lub no na, twg lub ces tuaj ntes na. Muab cov kas nab rau no, ob nyiag ob lub tsheb thaib ntawd. Lub no yog lub qub ho kuv lub tshiab lawm muab, dab tsi muab ua laib. Tab tawm. Twb tsis thaij koj. Ntawm no lub twb nyiag lab caij ntev ntev no tsis paub xyov twg lub thiab, nyiag lab ob lub tsheb thaib na. Tus tswv no tus cav kas cia ua tsev lawm ntag. Tus tswv no yog tus ntes laib na, twg nyob twg lub yog tuaj cab muab me ntsis dej siab rau. Tus no, tus yog tus tij laug ntes laib. Ob tug no, tus no tus caij los thiab na. Qhov no tsis muab laws tas. Thiab qhov no muab laws tas. Qhov ntawd thiaj muab thau tas li na. Saib nyiag tsheb no. Leej twg lub, leej twg lub tuaj saib tuaj coj nyob rau Mas Kauj. Lub zos ua cas no tij? Rov qab twm ib lwm ntxiv. Nyob twg lub yuav tuaj cab na. Nyiag lub tsheb thaib na. Tus tswv muaj neeg tuaj hauv Pab Kas tuaj cab na. Lub no tsom tshiab tsawv. Tiag, muab kuv tsheb noj ntawd hlawv tag na. Kuv hais rau koj tias peb ntsia lub taub hau xwb ces peb paub tag li na. Twb tsis hais, peb ntsia lub taub na, ntoo lub kaus mom xwb ces peb twb paub na. Kaus mom tig ib sab ces neeg quav yeeb xwb, kaus mom nkov qhov muag ces neeg tub sab xwb na. Neeg tub sab ces ntoo kaus mom ces pau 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 pem no kom lawv txhob pom yus, ntsej muag lawv cwj tsis tau yus li. Neeg quav yeeb ces tig hlo ib sab no rau tom no, ib sab no pw no thiaj tsis muaj kaus mom txheem, yuav zoo nkaus yeeb. No nyob ze tas luaj, nyob ze cov nab thi, ntawm kev ya thaj tsam 10 nab thi puas txog. Koj pab hais tub ceev xwm koj sis twb muab ntes laib no. Li cas los kuv tsis tuaj ne. Ib nrog tham kom tuaj ces coj mus xa cov no thib kaw na. Puas hnov tij? Koj tuaj, puas yog koj tus kwv? Tam sim no twb mas ntes no tsis qhia los mas qhia. Tsis qhia ces pais pem tas npluaj ces hab yam sab no. Tau pem ces lawv qhab kav hlau ces lawv mas noog ib nplawg tes, nplawg tes. Pauv twb ntes laib os. Tsheb nws twb qhia kuv muab kuv cov nab ntawm tsheb hlawv tas. Muab hlawv tim kev tas. Nab ntawm tsheb paib tsheb tej nyob hauv tab sis nws muab dawj tas. Tub sab ces no soj ntshis yus tej tsheb. Koj mus ceeb ces lawv ntaus mas lawv ntaus ces kuj kam tias kuv npe no kuv laj hav niaj li no kiag no ces lawv ntaus tsuag tsuag ces tawm tag nrho ces lawv qab ua kiag li tshiab. Kuv lub tsheb koj muab tej xwb koj no muab los ua tsi. Tej pob tawb tej ham pas kuv twb tas lawm. No seb twg lub, tuaj saib thiab. Nyiag lawm ob lub tsheb lawm. Yog rov qab thaij lub cas dawb nyob rau tus txiv ntxawm lub tsheb, nyob rau tus txiv ntxawm lub tsev nyob rau Mas Roj. Seb yog tus lub ces tuaj cab pab se tau tshiab tag nrho. Tus lub ces tuaj, tus txiv ntxawm nrog ntes lawv lub tsheb no. Ob lub, tus no tus nyiag lawm. Koj tij laug cia xwb los? Cia rau qhov twg? Koj muab muag los koj muab rau leej twg cia qhia kuv. Nej tes ua zoo Vaj Tsawb los. Muaj tub sab, leej twg muaj tsheb los kom tsij xyuam xim zoo nyob rau Kham Xais Mas Roj. Koj tsis ntxeev hlo ces koj yeej tsis lees na. Tab sis ntaub ntawv na. Peb ham pas tej pob tawb ntawd, tsam no mus nrhiav puas laib, kuv muab nug nrog koj pom. Koj lub thiab. Lub no tsis paub xyov twg lub, tab sis kuv lub lawv tseem muab caij pais, muab caij mus rau pem lawv tsev. Maj npauj, hu pem maj npauj nkaus. Ces kuv mus no pem ces yuav ib khub iav no nyuam qhuav peb plaub caug tawm phav na. Tej npeem xob los koj muab hle rau twg los? Kab pas, tej npeem xob, tej pob tawb, tej ub no muab hle tag nrho na. Koj muab hle twg los? Rau twg? Nyob qhov twg? Nyob rau qhov twg? Nas Thu pug pem thaj txim deb deb pug nrad, tsis tham qhov mus li. Npas Tub ces kawg yuav tshiab, tsuas laib lub tsheb los xwb kav liam mam pauv. Ces koj mam mus ntsib qhov no npab npuaj qhov no Nas Thu mas, muab koj nyiaj mus yuav roj tsheb mus los ces yuav laib tag. Thaum muab zais ze no. Nyob 52 nws niam nws txiv sib nrauj tas los. Nrog nws txiv nyob rau 52. Nkauj, koj twb mus txog tsev los nkauj, txog tsev los? Koj tsev dig dig thiab, yij los muab tau pom kiag. Tus hais li cas muaj chim tib chim. Tsheb no tsis muaj paib. Tsheb tsis muaj paib. Lub no tsis muaj, tsis thiaj kuv lub ntshe lawv muab paib dawb. Koj lam paib tsheb, koj lam paib tsheb, paib tsheb tsis tau muab, yog tias nyob pem pem xwb. Neb tus dawj thiab neb tsis tau muab nyom nkaus thiab. Neb muab dawj thiab, dawj xwb tsis tau muab nyom nkaus thiab. Neb muab tso lawm thiab, tus mab npawg. Rov qab los ua siab pais nrab. Tag cov no thib thaum neb mus tsev, neb mus tsev los neb rov qab poob cov nyiaj laij thiab, ces kawg sim rov qab pais nrab xwb. Ib pliag lawv tuaj txog ntua ces lawv tuaj kuaj noog tias seb hnub ntawd tab sis mas, tam sim no yus ntes no rau tub sab ces yus tias lawv muab lub no tas sis mas daim paib, daim paib, daim paib no yeej muaj tiag thiab, daim paib no yeej hnub ntawd tsheb. Kuv lub, tsis cas kuv lub. Kuv lub tsheb txawm tsis tau laib los kuv tsheb lawv txawm muab rau tus aib tsav mus tom teb. Yog kuv phob neb tub sab ko kuv tim toj neb ntev, kuv pha kom neb nyiag twb zoo zoo rau kuv, kuv pom ib co ntau na, sis mas coj kuv xim nyiaj. Thaum uas tag kis no nrog yawg tuaj no lawv caij mus xyuas nyuj, Thaub muab rau lawv, lawv xa Thaub mus pov pem Vaj Tsawb pem ces Thaub muab lub tsheb rau lawv caij mus xyuas nyuj. Nrhiav lawv kuv tsheb nyob rau Moos Kauj tij. Npab no npab tsi no, Num Xum Npun, nyob rau npab Num Xum Npun, nyob rau Moos Kauj, nyob rau Moos Kauj. Hnub no ces yog tsis muaj tag pib xuaj ces yeej meem nrog pom tej nyiam pab tau. Cov daws tuaj saib ib txhia zov tsev thiab no ib ntsis tuaj saib saib tub sab tom no ib txhia twb nyiag lawv tom pem thiab. Tam sim no ntes lawv nyob rau Moos Kauj, sis nws qhov chaw nyob rau 52 tuaj ua zog nyob rau Moos Kauj no, nyiag tsheb lub tsheb muab nres rau ntug teb. Tub sab nyiag tsheb, kom nws ntsej muag dev saib. Koj twb txog twg? Tsis tau saib kuv no nkauj na. Npam me, thaum peb mas khawb loo hnyav tshaj tsis tau ntshai. No yog zaum liaj npau npau. Thaum peb tsis kav loo hnyav tshaj no. Lam dag tsis tau. Kuj lam dag tsis tau loo na. Peb cov no tub sab, peb tub sab ntse tshaj cov no. Peb tub sab nyiag kiag mus kiag noj tag nrho ces tsum li os. Lawv cov no mas lawv nyiag caij, lawv nyiag caij, peb nyiag noj xwb, lawv nyiag caij. Peb mas tau peb tias nyiag noj, nyiag pom tej khoom Yam zoo noj ces nyiag noj xwb. Koj nyob twg? Pom tsheb zoo ces nyiag caij. Kuv nyob rau Noom Hej, nyob rau xab Noom Hej, tsis tuaj, tuaj nyob rau yav Moos Kauj no, rab qhov xais Nej ntsia kiag neeg na, nej ntsia kiag cov plaub hau xwb yeej paub tias lub xyoo cas yeej paub na. Noj tuaj nws xab tais yeej pus. Ib los ib nplawg, ib los ib nplawg ces ib pliag ces qhia, yog yus pais qhia zoo lawv laj mam thiab. Yog qhia koj qhia zoo zoo ces ua tib zoo piav tag tag lus qhia zoo zoo. Yeej mam lees tuag ntxhi, lees tuag ntxhi tag ces lawv tos koj ces muab koj mus nyob ob peb hlis ces yus yeej pab tib xej, ib tug hais ib yam, ib tug hais ib yam no ces yeej pom kho tawv dub, cov hau kho tawv dub ntse ntag los ces nyaj lawm. Neb mus txog pem ces kuv neb mus txog pem ob leeg twb lub siab pib los lawm twb tsis tuag. Ho yog mus txog pem koj ib kaug yog no ib kaug tib pliag ces neb pom tau neb cov kab pib nyug xwb xwb. Muab cov no ntawm tsheb hlawv tas. Tim no ces kuv yog tias yog kuv ces lawv tias koj puas tau hlawv, hlawv, ua cas ho nyiag, laj mus ko taw thiaj nyiag. Tsis no xwb, yog tsis laj mus ko taw yog nyiag na. Hais tej no lus txaus. Koj na, koj yog tus hlob mas kuv yeej paub tias hnub no koj ntxias tus no mus ua nrog koj. Koj muab nyiaj ntiav li koj, koj muab nyiaj ntiav li koj hais li nws hais ntawd. Yog koj tsis muab nyiaj ntiav mas nws yeej tsis muab cov kav npaum no, tus no nws yeej tua yav tas li koj hais. Tshua en tib si no. Qhov yog thaum lub tsheb lawm, thaum hais peb tej pais ua lawm. Qhov yog thaum lub tsheb lawm nyiag pais lawm ces yog no ib leeg xwb, ib leeg. Thaum tsis muab, thaum muab yuav yog no peb noj, thaum tias yuav yog no peb noj. Yog thiab. Kuv tus yawm yij lub liab liab, kuv lub ntawd nres, lub ntawd hav tau ib hlis ntau los leej twg nyiag. Pauv tsis pauv los nej yeej tau lees mus li. Ntes tau los thiaj thaij tso YouTube na. Ib leeg thaij tso rau YouTube. Kuv txog tid tas luj kom nej ntxeev hlo los los yog thaum twg nej pw thaum twg nej mam lees. Kuv hais zoo zoo rau nej xwb. Nej muab muag peb mus txhiv yog tsis ntau peb txhiv rov qab los xwb. Koj qhia zoo zoo ib pliag lawv txawj xav, lawv xav txog tias xav txog nws ib co Hmoob pas this lawv lub nej lawv kuj tso. Kuv tseem tso koj na, yog kuv txhob xav ntawd tej zaum kuv xa koj ncaj nram tim tas luj na. Yog tias koj tsis qhia ncaj ib pliag koj hais ua kua pem kua nrad ib pliag lawv tias no tom ntej no tseem tub sab ntxiv txhob tso coj mus tau. Qhov no mas kuv tham no, qhov tus txiv ntxawm no tseem coj koj los nram no mas vim tus txiv ntxawm no tau los hais tus no ces lub tshua tus no yawg txiv ho tau los hais yawg txiv ces yawg txiv tau tso yawg nrog tus txiv ntxawm no tuaj ces koj lawm ces thiaj los coj koj los nram no kom rov qab los kom pom yawg txiv ces thiaj coj los xwb. Tab sis txawm li cas los hais rau nej ob tug kwv, kuv twb yog hais rau nej tas hnub ib lawm hais tias kom ua txawm qhov zoo xwb. Muaj li cas yeej meem tham li ntawd, tsis txhob hais ub hais no. Kuv twb tshuav rog nrig rau, ces xav tsuj xav rog nrig rau xwb. Nrig kom nws zoo ib tug li thaud. Lub tsheb no koj nyiag los xwb ces txwb tu nrho tsheb peb mus kiag tias. Tus saib nyiag tsheb nyob rau Moos Kauj, nyob rau xeev Npus Lis Kham Xais, nyob rau Npus Lis Kham Xais thaub rau Npus Lis Kham Xais, sij hawm no nyob rau Npus Lis Kham. Lub tsheb nyob Vaj Tsab lawm tuaj nres, tuaj nres tsom ntu teb nyiag laib. Tab sis hnub no ntes laib, plaub laib tsib hnub ces hnub thib tsib no ntes laib. Hnub no yog koj nyiag kiag, ho lub nrad ces yog ncaj. Lub liab liab ces yog tus tom no nyiag. Tom txim hnub no thaij ib hnub tshaib plab dhau. Pom no leej twg pom pab share thiab leej twg lub tsheb nyob no tuaj sau, ces luag cav dawb, leej twg lub ces nug tau. Thaum npuab tab mas twb ces tias yog tus no thiab.